Ye Silvi con una comadrona en Valverde. Sé falar de Valverde, sé falar d'aquí, sé falar de portugués, sé falar francés. Oh, sí, fíjate. Sé un poco, sé un poco árabe, sé otro poco que estuve en Asturias un ano nas minas de carbón, también sé falar de Asturias. M'ha tocado rural, rodar, ¿eh? Rodar, sí. Vamos. Ya, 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 ya. ¿Y es distinto? ¿La forma de hablar de los tres pueblos es distinto? Es distinto. Sí. Sí, sí. Pero Bellejar d'una manera, cuando falo ehí d'aquí, de Valverde d'otra. Me facen burras d'aquí, a mí. ¿Cuándo qué? ¿Cuándo? Y ellas hablan peor que yo. Y yo le digo: "Pero si decís", cuando está una despeinada así con los pelos para arriba, dicen: "Teño os pelos enchairifaos", aquí. Sí, ¿y allí? Enchairifaos. Sí, y nós dicemos engrifaos. Engrifaos en Eljas. Sí. ¿Y en Valverde? Valverde, pues, poco más o menos. Ah, poco más o menos, sí, ¿no? Sí, sí. Ya, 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 ya. Pero aquí